M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni inu abale okondeka nonse kulikonse kumene muli pano pa Tilankhuleni Ambuye. Lero ndi Lamulungu la 5 la Pasaka, ndipo mawu amene akutisogolera akunena kuti ine ndine njira yopita kwa Atate. Ine ndine njira yopita kwa Atate. Mawu athu atatu amene akuperengedwa tsiku la lero, mawu oyamba akuchoka m'buku la Ntchito za Atumwi mutu wa 6 ndime yoyamba kulekeza 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Lenia Michael Banda achipani cha Carmelite Sisters kuchokera ku St. Anne's Parish, Ganya, mu Diocese ya Dedza. Ndipo salimu yathu ya lero ikunena kuti inu chauta, chikondi chanu chosasinthika chikhale pa ife chifukwa choti timakhulupirira inu. Ndipo mawu achiwiri akuchokera mkalata yoyamba ya Petro woyera mutu wachiwiri kuyambira ndime ya 4 kulekeza 9. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Benedicto Mphoka kuchokera ku St. Anne's Parish, Ganya, mu Diocese ya Dedza. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokeramo uthenga wolembedwa ndi Yohane mutu wa 14 kuyambira ndime ya 1 kulekeza 12. Amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Sylvester Kansimbi achipani cha nsembe Aspiritans kuchokera ku St. Anne's Parish, Ganya, mu Diocese ya Dedza. Mkristo aliyense adzipereke ku ntchito yake ndi kugwirizana ndi anzake malingana ndi udindo wake, kuti onse ali mu mpingomo alandire chisamaliro chokwanira. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi mutu 6 kuyambira ndime ya 1 kulekera 7. Masiku amenewo okhulupirira Khristu anali kuchulukirachulukira. Ayuda olankhula Chigriki anali ndi dandaulo pa Ayuda olankhula Chiyuda, kuti akazi awo amasiye sanali kusamalidwa bwino pamene zachifundo za tsiku ndi tsiku zinali kugawidwa. Tsono atumwi 12 aja adasonkhanitsa gulu lonse la okhulupirira nawawuza kuti sikwabwino kuti ife tisiye kulalika mawu a Mulungu ndi kumayang'anira za chakudya. N'chifukwa chake abale, pakati panopa sankhanipo amuna 7 ambiri yabwino, amene Mulungu adawadzaza ndi Mzimu Woyera ndiponso ndi nzeru. Tidzawapatsa iwowa ntchitoyi, koma ife tidzazipereka kuti tizipemphera ndi kumalalika mawu a Mulungu. Mawu amenewa adakomera gulu lonse lija, ndipo adasankha Stefano, munthu wodzazidwa ndi chikhulupiriro ndiponso ndi Mzimu Woyera. Adasankhanso Filipo, Prokoro, Nikanoro, Timo, Pamena ndi Nikolao wa ku Antiokeya, yemwe kale adasiya chikunja natsata Chiyuda. Adawayimiritsa pamaso pa atumwi, ndipo atumwiwo adapemphera nawasanjika manja.
Mawu a Mulungu anali kufalikira ponseponse, ndipo okhulupirira Khristu anali kuchulukirachulukira ndithu ku Yerusalemu. Ansembe omwe ambirimbiri anali kulandira chikhulupirirocho. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Inu ndinu fuko losankhidwa, ansembe achifumu. Mawu ankato yamba ya Petro woyera 1 Petro 2 yambira ndi meya 4 kulekeza ndi meya 9. Bwerani kwa iye amene ali mwala wa moyo omwe anthu adawukana, koma Mulungu adawusankha kuti ngwamtengo wapatali. Inunso mukhale ngati miyala ya moyo yoti Mulungu amangire nyumba yake. Mmenemo muzitumikira ngati ansembe opatulika, pakupereka nsembe zochokera ku mtima, zokomera Mulungu kudzera mwa Yesu Khristu. Paja malembo mudalembedwa kuti, ndasankha mwala wamtengo wapatali, ndikuwuyika tsopano m'Ziyoni, ngati mwala wapangodya. Wokhulupirira iye sadzachita manyazi. Tsono kwa okhulupirira, iye ndi wamtengo wapatali. Koma kwa osakhulupirira, ndi monga momwe mawu a Mulungu anenera kuti, mwala omwe amisiri omanga nyumba adawukana, omwewonso wasanduka mwala wapangodya. Mawu a Mulungu akutinso, umenewu ndi mwala wokhumudwitsa anthu, ndi thanthwe lowagwetsa. Amakhumudwa popeza kuti amakana kumvera mawu a Mulungu, ndipo anali oyeneradi kuti adzaone zotere. Koma inu ndinu fuko losankhidwa, ansembe achifumu, mtundu wopatulika, anthu ake a Mulungu. Adakusankhani kuti mukalalikire ntchito zamphamvu za iye amene adakuyitanani kuti mutumikire mu mdima, mukalowe mkuwala kwake kodabwitsa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Tiwerenga uthenga wa Yohane mutu wa 14 ndime ya 1 kulekeza 12. Yesu adati kwa ophunzira ake, mtima wanu usavutike. Khulupirirani Mulungu, khulupirirani inenso. M'nyumba mwa Atate anga muli malo ambiri wokhalamo. Ndiri kupita kukakonzerani malo. Ndipo ndikapita kukakonzerani malo, ndidzabweranso kudzakutengani, kuti inunso mukhale kumene kuli ine. Ndipo kumene ndiri kupita ine, njira yake mukuyidziwa. Tomasi adati, Ambuye, sitidziwa kumene muli kupita, nanga njira yake tingedziwe bwanji? Yesu adamuyankha kuti, ine ndine njira, ndine choona, ndiponso moyo. Palibe munthu angadze kwa Atate ngati sadzera kwa ine. Kuyambira tsopano mukuwadziwa ndipo mwawaona. Filipo adati, Ambuye, tionetseni Atatewo ndipo tikhutira. Yesu adamuyankha kuti, ndakhala nanu nthawi yonseyi
ndipo sunandidziwebe Filipo? Amene waona ine waonanso Atate. Nanga bwanji ukuti tionetseni Atate? Atate amakhala mwa ine. Mawu amene ndimakuwuzani sachokera kwa ine ndekha ayi, koma Atate amakhala mwa ine, ndiwo amagwira ntchito yawo mwa ine. Mundikhulupirire kuti ine ndimakhala mwa Atate, ndipo Atate amakhala mwa ine. Kupandapo khulupiriranitu chifukwa cha ntchito zanga zokha. Zoonadi ndikuwuzani kuti Iye amene andikhulupirira, ntchito zomwe ndimachita ine, nayenso adzazichita, ndipo adzachita zoposa pamenepo. N'chifukwa chake ndili kupita kwa Atate. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, lero ndi Lamulungu la 5 la Pasaka. Tikusunthira kutsogoloko kumene tikakhala ndi chaka chakukwera kwa Ambuye Yesu, kenaka Pentecost. Koma lero tikusinkhasinkha mawu amene akutitsogolera ndipo akunena kuti ine ndine njira yopita kwa Atate. Sindikudziwa ngati alipo mwa ife anasocherapo. Sindikudziwa wina mwa ife alipo ulendo wake, kaya kuyendetsa galimoto, kaya ali pa njinga ya moto, kaya ndithu akuyenda pansi, anasocherapo. Ine nasocherapo, osati kamodzi kokhayi. Ndipo mati ukasochera, mati utenge njira iyi, nkutenga njira ina. Anapotenga njira inayo, nkuyenda mtunda wautali, nkudzazindikira kuti wasochera. Poyamba ubwerera, mtima makuwawa, umapsa mtima kusochera. Timasochera chifukwa chani? Njira sululidziwa. Mwina ndi usiku, mwina tikuyenda mu mdima, mwina malowo ndi achilendo, chifukwa chake timasochera. Ndiye kusochera kulibe udolo. Aliyense, ngakhale munthu wa nzeru zake, amatosochera. Pala anthu ena amatodziwitsa kuti masochera, kumene kuti asinasochere matama. Mawu athu alero tikumva Ambuye sakunena kuti ine ndine njira yopita kwa Atate. Akutionetsa njira yotifikitsa kumene tifuna kuti ife tikafikeko. Ine ndine njira yopita kwa Atate. Ndipo wotionetsa njira alipo. Palibe zifuka kukayika nkumenda njira zina. Njira yotifikitsa kwa Atate ndi imodzi. Kwa masiku ano, njira zotifikitsira kumalo yawo nzambirimbiri. Anthu ena akupusitsidwa ncholinga choti akafike kutsogoloko. Tamva ku Kenya posebwa apa, timawerenga news, nkhani zilipo pali pano. Anthu osachepera 20 azipha, samadwa, kulanda zakudya miyezi iwiri, namati dziko lafika kumapeto. Anthu onsewo afa njala. Amene amawuza kuti azisala zakudya kwa miyezi iwiri, amawuza kuti iyo ndiyo njira yopitira kwa Atate. Nkhani ili kuboma, ili ku polisi. Ambuye Yesu lero akunena kuti ine ndine njira yopitira kwa Atate. Ambiri mwa ife tingakule bwanji, tingakhale mu mpingo bwanji, kwa nthawi bwanji, njirayo tisayidziwe. Adatilozera pa ubatizo, adatilozera pa ulimbitso. Njira iyi ndiyopita kwa Atate, ndipo njirayo kudzera mwa Ambuye Yesu, kutsatira maphunzitso a Ambuye Yesu, kudzera masakramenti, kudzera moyo wamapemphero. Anthu ena akufuna mashotikati. Potsata mashotikati tikusiya njira yotifikitsa uko kutsogolo kwa Mulungu.
Ambuye Yesu akubwereza kunena kuti ine ndine njira yopita kwa Atate. Ene mwa ife sitili njira yopita kwa Atate, tili njira zathu. Ene njira kwa Atate asene pamphansanga ipemphansirenso sakuidziwa. Basi iwowo ali mdziko lino lapansi, zochita zawo za mdziko lino lapansi. Ambuye Yesu akutionetsa njira. Mu nthawi ya Ambuye Yesu alipo ngati Filipo, anthu Tomasi wokayikakayika. Tiwakhulupirira Ambuye Yesu kuti ndiyo njira yotifikitsira kwa Atate. Kuti tiwakhulupirira kuti ndiyo njira, osangonena pakamwa kapena poyimba. Tikhale anthu amene tili ndi chidwi ndi moyo wamapemphero. Pemphero osati kamodzi pa tsiku, kamodzi pa Sabata, ayi, tsiku ndi tsiku, kuti Ambuye azilipitiriza kutionetsa njira yotifikitsa kwa Atate. Mapemphero athu a tsiku la lero la Mulungu la 5 nthawi ya Pasaka, kupempha Ambuye tionetseni njira iyi. Tipatseni mtima chilimbikitso choti ino ndinu njira. Iwo atipatsa mphamvu ya Mzimu Woyera, ndipo maso athu payika pa iwowo ndi mphamvu za Mzimu Woyera sitisochera tikafika kwa Atate, tikafika kumalo wa chipulumutso, tikhala anthu opambana. Ine ndine njira yopita kwa Atate. Abale okondeka, titsatire njira iyi. Njira yopemphera, njira ya masakramenti, njira yokumana malimana, njira yokhalira pamodzi, njira yoyendera limodzi. Potero tumanga mpingo wathu, ndipo tiumanga pogwisa njerwa zina zadzozedwa ndi mphamvu ya Mzimu Woyera. Ambuye mukhale njira yathu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Sangalalani, ino mafuko ose.